Iwe donu zomo wabo we wabava wabota wabe nere kai. Awe baba abije. Ni godiome. Waya line walabo. Waya happy star o happy star Monday. Ka botu waya gedegbe. Eteme yomame awoseme imon mayagba otu wa happy star. Wabo we wabiurome wabebe nere ka de maveri wa istane. Akmomosa akmomeni ka we ma kwe ma jeberi o. Iwe donu zomo. Wako o menoti wa. Iyenukokomon. Eke amana kone wagbona enwa. Amana kone wagbon enwa. Iwe donu go me waya mose. Uwa ama o. Iwe donu go me. A topic ni ata we na. No kami no waje roto na. Eya gwa kan. Iwe donu wo me wadami inwa pa. Ukama fegi kama o. Obi ogwo ma gisi o ma jiko. Agate waga fe o. Amari fe. Gagi ju kiyo e. Emi ama gagwa ma. Ejo ma rule o. Gorobo isame. Gino nyama. Eno nyakma. Ogati okma osome. Oma no ma nyakma o. Agigweja ekwo. Iwe donu zomo wako. Egani na awade. Agwe mi oma. Ogagwo ma ejo ma rule. Anawe gwe ma no nyakma. Ogati okma some. No ma nyai. Okakabo gweja ekwo. Iwe donu go me. Wagi agwaje. Wagi madame emi ni roto na. Why mi no see e. Wagbona. Ipe awaga irowi ku o. Ni jasun oji o. Ekete mi na. Since a year 2015-16. Eye tado sedene na. Emi eso ga idame. Bikpe anire midian. Garo wiku o. Iye wetai. Venu gumana gbun ma ya rwede. Ma ya je donu zomo. Evi ni ma owe media ya yare documentary. Ope okpa ladian me media na. Veni ikpe ari yare media se o. Oma se abo unero obo no line. No ma egbiku o. No ma egbiku o. Bori etini nu wai. Na ya. Baba na. Okwe anoma emwiku o. Kikwo ni rogodo. Kene modo. No ma egbiku o. Ere midiana. Koni papa gbeke. Koni yeme gbeke. Ege logo me. Ugbone rame gbekere. Ugbone rame gbekere. Ege logo me ye. Ege logo me. Eni buje be midiana. Ikpe anima egboko be midian. Midiana. Yare documentary. Ero. Bo waji pe ameti na ya gbiko ni rewe bowe nyana. Atamu wadene na. Bame.
Iku pa bo waya do gbigbe agia. No advantage ni waya ime. Ado tamu wadene na. Iku ni rewe boni do gbigbe agia. Iya mase iku ni bunire Nigeria. O wari ewe bodo gbigbe agia. O wa won do wa to tayo wodo ni. O ta do gbigbe agia o. Ate iri ejo. Iya igba won do. Iya igba go wodo ni. O wodo ni wa fun ya gbe. Eso ibi elejo. Iya ibi omea. Iya ibi ene. Iya ibi bisin. Iya ibi eva. Eso ibi opa. O wodo ni mama ya aruwe because iya egbo ni alade bo gbigbe agia. O Sayomore so rest in peace. Erame. Go Sayomore. Eyin no yebu ewebu. Ebu kero vekere. O tawe. Usenu yoko do gbigbe agia. O ga sopia. Awolo wo zowe boy. Boja me gu wa kwa na yeto. Beni pe ayambu ko ni ri ni ri ewe bogboto. O bugbe. Ba mo ri ewe bodo gbigbe agia. O wa ya mi mafo. Nigeria. Omo no je Nigeria ge yakin. Wa kan wa agi ko ni re Nigeria. Me mai pa le Nigeria. Ba ke mu ko ni ro go do wo ge. Ebe na bata. Obono ukun ni a. Eso mi agwalo mo pe a. Obono ukun ni agwa amulae. O wetin ya yukun ni rie. Iha je pe deri kun jo e ko. O da fi an bo wa. O wa bi omo ni. O pe ani wa akoko mo ni. Ga yonya e. E doni makede ni ya na sunu. E we no see an wa na mo egba because uga ta mo wo ga ko ruro we. O ga pagbe wa aga onisan. Don ne ya this stay na pint. E no see an wa na mi kwa we bofo. E ya tamu wa na. Ni mana ko epo. Ma wi ma di je kaze ma do gbigbe aja. Wa ijere e ko avoko gbewo wa. E pa yen wo ere do gbigbe aja be we bo. O da fe so iwe gie so. Ebo yen wenu ya yen ma wenu wo ma na ekwi. No be ojuju be that. Isaga. In Nigeria na sunu. O le lo wo ka ya fe bo. O wina gyo wo ka no wo ka ya mi go we bo. Ba mu wa beg ma bi je keze. Wa ati ma shawo. Wa awu ma ye fo we gbima. Me mi o pe ane the Nigeria. Ona domo ji no bo ka na do gba shawo. Yan we bo gyo bo ka no ya mi go. E tomato so ka mo da fun yin ikono. Egbe ajagbe won. Yan ni re Nigeria worst is iko ni re webo. Wagi gyobo ku gwane. Wewe no kwa goje. Wuma we no mo wan ekwi. Devi no wan ekwi yalu gane boy. Esa jo pa ma yalo. Espam ne ekwi ala dawe gba wan ekwi. Ai no fo ave no la dan we bono. O je be ale logo bone. O da fe so ru do wo kin ya yari azin. No wo kin ya make we bono muri. No ya yin jeep. Na je na 30 years ago. E osun wari nu yin gbi kore. Ni maina wagi mayani nu yin ku onare. E Frank Victor o Edumofio e boya o wagi mari nu yin gbi mari. E pa Edumofi ko baba. O ato ko tene. Again when I viku olo ye be bonaro. Zere ni ka o. E na temata na. E wa go da doge gon we na.
imi awa go that dog wa gwa we na where is egbiko meni Iyenukokomon na ti we do ajeye mi odi onu ina we otewega igbiko okwo bi o la gogo a live video oje ni na ti we oje la de ni be ti Iyenukokomon we la ni we de tama we ina ni Iyenukokomon ga imo ebogbi emo edere tama we ni ga igbiko ko ke nu gbe na gbiko e ba ni gbe na gbiko ya okwo biwe okwo gwarie umo bi joko uwe bi omoko uwe motunko osie na je na origbina oje wa mo na mai ni odogwo eso wa e wa jina iga are mi dia ina ahụ bibiera me ga Izua ya na tie ya na agụ menwe agụ na umenwe na atami agwe ebi ni e wuni soken enye tana enya eya so be baba ni because that Izua enege no wa ya ge mi dia we ri na anyi no sunu wa gelege bi ya no roto na soken no mi wo si wa mweri magboto no nya pa ati pa so we no ma nya ya eko na ona me ni takage ade 6-7 years ago 5 years ago I imagine agbero mo agbijo mo agbagbo mo agele gwalawa di oniya e bo ya fi ale omo ti ma pa ne pe de ga ki ame mi dian o wa be sege wa like yeso we mi emu be de no gba be 1 year eri ni ma ta be mi dian ye o si na na we na re meta na soke a market do mo fi no bi je mi a market aleru na gbo wa ya yen kete Efra Victor na yi ona igata mi bi etun ogu water aje mi dia na de mata no ati mo gbogbo wa ro pajo na eri na wa wu na wa ko boku gbe na gwa le ni frank aya la wa igbi na ezo de do mo fi le frank ka ku yeye oduga inu omo be ra yan ga akin iga awefe ibrati munu yo mama nwan unu o ma mo yo unu omo eyo kan na nwan gwa na wa fi gwa na de ge Frank Victor eri akun go be mi dia wala wa ke page ni me enia oga gele ai mata no gera me Izua era me no kakabo bena bioma bie ko oritedo ika do sin e de na deni merere no go gwale Frank Victor ariogwa iga ka me agbe dadi gajo wait your bonnet me bi men ni me so we a obi na ka vevon wa dadi gajo ibi a wa ba be taga awowe Frank Victor ta go wona ona we so konta je mi dia enia
Dumo fi mami amene baba na. Osi eni na tama we ba sokpa. Ina wo aka wo dio. Wa iri pono foa. U yenye do wae. U samu to tanya o ari yenye do junu. O ye no agun agbera level we. O ye ne ni ka we ne yenye do to unu we. Yes, eri kama we be gani. Mo ye gwa kwa na me no to me ni Iyenukokomon. Ruda. Eni ka we tie. Igo beva. Eni me do e mata ni me mata. Eni ka lo me. Okay, can you tell mata? Do we gbe na ba ko e. Iri abebo be ni ka o. O gba mo ko nu gba ri ejo gba bi je mi. Wa wo ka im to taje. Wa gun me ga di ona. Wa wo ka wa to taje pe ti o gba. Egbe ti o ta. Wa gbe owo ka agberai. We no wa we no lawa. We no wa be agberai. Owo ka gbe nu lawa. Wa fi gi ane wa fi we do. Den wa na egbe. Izua biele mo ya fun o tagbon. O biele mo ya kun o tagbon. Keno ya pe de bie keno ma ya pe de bie. Eh money Izua me the diaspora. Ogbere 500 people. Agbon ya so uwe ranu. Egbe ni puta egbe ye ga igberi ene eri agu ye asekene gbaje e money buota o. Emi pe ata iko time. Era maria be owe igberi agbewu ne. No iya wa sekene gbaje ye wa demila agogbonu e ba emi am oli anu nire. E ba no poto e weragbon era ragbon we agbebe na gbewe iju eragbon wa agbebe na gbewe we gagi wene uboga o umonu mi me o umonu mi me o akwanu ga obi ogwe umonu mi me o ukedo ga umogwe o umonu mi me o erugbe ga igune egbe domu we ti gwe la anya wala anya do demila na isaga now we koko nebo mani now le diaspora na soko re pa ya nyira de ticket ariwa eta wa bano we wa je fino kyo pint awari e we keberoto ogbo asan omo mejunu menota na nya wa madam kimi me on wa ihi yo madam omo mejunu o ya seri owe o wa gbu e aseni wala yan we gbere ewo di ogwo di mwe beni amu ebege no na la dia yan obi soken obi otinye bu egbe no edumo fi wo akia ari egbe no na ri oku warere wenya wa warere we me Iyenukokomon gu wa gwona kokabo awe ka me no ba maka koki abagbe buizua na yan me di na isaga no uga sekene baba je Izua baba unu ni wa ya anwe kan otu e awari we keboroto ogwa agbo asan emi no wo nu gwa wa izo omo amejunu o ya seni wa hen o ya seni wa hen duma fi mi je me gwe dogu kwana ya ri party we mi are o ya seni wa hen uda o si ama tamo akoma we o bi ama ya to ma je eni kan we gi makpoto gbogudugudu de okie ya ona e bo ni ro ma tie no ma bu ogwa pa ebo ya ki egbe yo
o pa igba eni ka o ki egbejo na una dojo gian ogere bo una dojo akin enye ne mo bi ni bi ale ka yaro wie enye ne mo bi iri aja o iso ke be du mo fi onya dio na eni no ta ya me ti I will follow then akwa mi dem ni mata na do me fi kwale enu aya ye Frank no bu ela gwa enu yin ya na do call gwale enu aya ri omo nu bia ye mi ti a enu yin ya no lagwa because ikuo na ni awo ya ge na odafin amagu odafin ere gan odafin ere wiche odafin ajira gbon e Frank we la re mana era edumo fikin gbekere nu wewe agbero agbe yan ma wo ugbe no ro agbe ke gbon ma kan yan ma we mi Frank otele nu we ina ka we yan jage odafin awe ni age yan o no matter they look my eye eri ata Frank nu ta kere nu wewe bo oga e mata no okay akenika enika no se je enika nu kura ni ka agun awo ogwa okwu age o la dafin egbe na murupa like guy ene rowe mo bogun aji o dafin arugbe buwa age o tole yeke o yo botole yeke azepa yo bo we azepa yo bogun yeke wai awo a rudawo ma do gbigbe ajama na o kweso ori ope ori oku eda agboso mo anoda fun oya we want to oya mu yo wo o be roda fun ati babe inuna kwero be na ewe bono na sunu iya ize dueberi o be ri go ni ari aki a deliver o do lenu pe anu mo ejuwa e Nigeria kesun Frank tagere nu egwe ure baba wo alomi ure baba yin o wa alomi Frank Victor umenwe tagere nu egwe o yin atetowe ure baba wo alomi o la ni pe agbebe na de la fida yin o wa ro e no fi anu wa ina mi yin o wa no bunegi na to wa se area agune egbo ka gbegune wa jawe mi wa sile yin wa sile papo go papo na ya kan wa this expect no yin wa lajo dawo awupo ni ku ejijo yin wa sile go awon oriba yin ni ahun bí wọ́n dé ekene mamu kure yin o waji awa dolo dawo to e kani awa dole fefe awa gbon we na gbon we ya we na gbon wo lokun we na gbon wo sago we na gbon wo ebo awa gbon ege na ya sle ni go awo wa no wa ka gbe no ka ke no we yin no ma o we go o we church yin ye de ni na miamia ma na ya ka we ya we yin yo gwa ni ne ma be yin ye bo okwo no mu jo gwa ye bo iya isewe bone owe no wa agin ya o yan jukure o yan kure gwe o osukure aje Nigeria ore webo owo ka finu sana kian awen babe no my they look my eye they no na e go pe ani e gede rai e ba ina ya we ukure ni o e ne wo yeye eni ka o yan
eni ka ogiyan o gbete no ruto na babi go no kwo ni mi e wo bebo ni woto wa logwe jo logwere egba opa no ga we bo ge no ya mi ibo yo ọma oge o ga ijo pe ani o ga gbo pe ani no ya mi ibo yo ega no wo ka ga ija mo ri e we bo yan won ige gun egba okwo ni na ya we bo ge no ya mi ibo yo we babe my wife wa mi ebo ni emi na ogano okwo wa no we ni re ni eja mi ego okwo ni awe bo ge no ya mi ibo yo ebokwo ege no ya mo ko ni roko ni do mi efu ama be ni tai na already owe bo ge bo ka ene no ka ya mi ebo ego we webo ege no ya mo bo ka ege no bo ka ga ya mo ere awo ejeri go ni o je ni buri awo sa ba gi masalo ko ri papa so ba gi masalo ko awo para iya we kure eyin mi o gwa gi ro so ko ma ka ni pe ani ro ma ri e ba kure no ra wu kure wa je ma ni ro gwa ni because aje je no pa fe yin o gwa o si enu kure ni na sin obo nyege do ri okwo ne nya o we no mad ba mi are bobo kure ni ka gwa ya wa ai ta yi fi mu gbon wa worry eyin wa je ro ori okwo we gba webo oga nwe erugwe na arugwa wa ona aregora wa ye yo na de ona gwera wa ri ba ni ra wa na ni oven yo wa ni do wa ma nya ni tamu wa baby they look my eye no my there baby they look my eye ogbeti no ruto na because ima bege reason awa amu ikwo ogboto we median odafian oragbon beni kata yeta beni me na ime ma we mi ni ebosin eme no wa bena ina ti ebosin eme no wa ebosin eme no wa agagele ogwodo yanji eri atemi no riba odafian manala dia do defendian eni ka yebe na owo pe ani ye ona maka ma nwine re na kin wa jari obo nwine re igbine mata no ga gokwo gwi negege bo godo Nigeria ya na wa worst say bami ebi no wa mu iku agbe bogboto bami ma gbabo wa ma do gbigbe agiama beti wa ijere o wa ni pe ijere bi iku oni ri ewebo ipe ani bu aga ja kon mo ayun na mujere na Nigeria iku agbe bo se gi na ti edize o na o iku agbe bo se gi na ti edosha gabana iku agbe bo se gi na ti Egypt iku agbe bo na ti o se gi na ti Maka iku agbe bo be ze lere so bi je so be we oladis na iku agbe bo be ze yo pe ani abe mi ado wa ibe do wa respect iku agbe do so ga imo ko ne be webo ihe awon ko be Nigeria ihe adeba no re Nigeria scanning no re webo ni ka ogwa owe gi awari o weboje ore oki opa kan gbese we wa come down ma wari o webo na ya na sun Frank takere nu ewe nu ewe ala la sere bu me edu mo squeeze ta na ewe ye ma ni remedian ni z taimoko ko ya ga yen we pata oh
ekero mai gi atage eri aga amukpa gi ami awe ekero mai gi atagwe iji aga amukpa gi ami awe eso ta seri ya we be dijin ya we so be dijin ya eri mi se be mi dian beto na igbera bi ke for igbera saga ona idoke na vie piche mu ne mosiri wana ukinebo genotata kakebe Julie lodon okpanya re okpa ba de abies waga ezoja be gbe yare documentary if you wa de do no wa ga mata no se wa manatu wa go oge no wa se no wa natula wa we ayakila ibe obota ya ayakila gwa ni ke wa yo so odo ba be bo wona we me gwa nene frank ibe ma ebe ma boy be ma we oga go de jari ejuru oga siva oge no e jari ejuru I don't ena that they no like me dian e no to ba be bo gwe bo kate rhino era agbuzo mu wo egie era agbamila mu wo egie ena ogbofo mu wo egie eri we ya ka me no lawa we ko re no lawa da moda e mode sore Nigeria o ge atakpara pa no gi ojieri yin kun era mu ga ma ya vaku e awi e wi sa ko ba mi anya me sa ko ba rodu egeni 50 years ago Yeromo o de 10 years e kana era ayuga ma vale ku yalawa era ayo pialawa era ogeto biye egeni era ayalawa o ko wu mo yun re were agani ya mo se era gbe no lawa were yen shut up awo ma yen ya yes na wa gimata mata wa gimasa mata ani ma to re wa ijero to ti ku abwe bo wa shi e family soro iya ga na ti ebwe bariana we ku ebwe bo no ma bagmo o filu sanani mu sanani o ya ade o lati sigira o ya ade gijodo o ya ade girodo e odo na ma e wa o egwegun the phone o ri ge ba gijodo o ri gijodo o ri ge o pe ana mi o ri gira o ri gijo o ri ge ti o ya fefe o gbari be mo ko jo wa o ya ki obi je ni ka wa no wa ni pe un ne ro bo no lain okeke are wa igwo ko ni ge oyi a market o si eno ana gi ope anigu onibugun wo mo bo kan e bo ge because okere obo kan ka gbasawo ni yakoke ni ena iya ke gbe kedo asteku gbe obo kan ka ye daba ni o ka wo jojo yakoke ni o si egba to tam wadene na o si eno ana gi ope anibun go obo kin agun go jage ọkọrọ bụ ka we nwune gọọmenti ọzọ bọrọ 12 ọwụ ka na do so wa 5 nwa gi egun no eke no yo gbawe baby eboni ka alele ni wa mo na we no debi ni no deli ba ijin wa dami o wara wa gbele gage wa na mi ewu na o wetin e wa deko e mako ihe wa deko e supermarket eke na de we na we no deni ona deni na o pa no igele nwi na.
okpeano igeleji wina ema akpare city me mana no ya like webo 32 years ya like webo 3 years ke kan pe wo wa the remaining 29 years ya wina me wona owo ka ye le nje owo ka to filu sana me wona mo mi o owa awon eno na we no wa la wa na owo ka e ma na gwa wina e ko no mo ka je ropa take good care of my children leba agbon ke me take wina re ari party ya igbaje wo pa we akwe mi have a sitting the same jogger ya water for yan ajo if ya ni ma ni gboza eso ati osano ji wina re ama no wo ka we rubbish oma ona ka ge wo ka we rubbish because igbe aja rubbish ama mi etegbe no edo wa ni makede ne manu e Nigeria ma oyi ko kara la gbe aja ikwe so ware bona no wa yari epo la wa mi nani okwe ame gbakian 6-7 months we ni ropa eni ka oge me ni tana 5 months 4 months 3 months beto wa ame gbakian iya me gbakian gba we mi odo mami no wa mi o ma tu eno ware gbi me no gwana ruda agbon ya laki nani a condition keko wa mo wa aporo gbogbo ojo ko to gbigbe aja ware ti ko asawo ke Nigeria de ko na ge ari we ke no bini do fie ni ya gbona iku oni rogodo ya ka wa pa bo wa re ki ye gwa je 30 ju we ye je big top nyan ye gwa ru pon nyan ya wa se ya ka wa se ke ni ya na wa abon won we ye gwa bu opon le fi we po Nigeria gbe ajaje ere webo ni mai na mo nyan ni ma je webo to gbasawo amu mari ni ma do gbasawo ni ma be yawo we ne gbima e wa na mi ma fu ikwo Nigeria ikwo ni re Nigeria ya se kwa webo o wa se kere pastor ye o wa digwebiri ko daddy la ni o ga ti da fun wa gbonu ye ni o da fun en wa ye daddy we no do mi in office o via popo o ko dolo no lati ana ye ya wo fofofofo ya e go ma de o ma leli yan o ya irape o se kere pastor yo ke o ge kwa pusin o li ye ke mu jo iwo wa enu ya ni kabedo ni ena mu ya la ja me media wa mi bieso ye nwenwe ye hu gadegbe ba me yin yo gwa gian ye sile papo gwa na ri bogote nene no wa di owo gwa ni baby age ma o baby look my eye oh the title wa ba shawo ni Nigeria ikwo ni Nigeria ni rowo do ri gese ya la ye gbin akin o bono bo ka so be o bona so be ki ele lo ma so wa e ya ru won ewe obo gele mu ya ro zazin ewa a pastor mu ya ro zazin ewa de a musician mu ya ro zazin ewa ija iko ni Nigeria obi akuko kire di o e wa ri paper bag mi asi egba lo yi daily times ya wa do yo akuko e wa gba lo yo okon no ga ita wa so bi akuko ni gun ewe regbe ya ka ri ki ye ta mo da fi hàn ke wa se pe dere no ya ro gun ma ge ni akin ifo e start pa na be start o pa na be check 3 o'clock o do go bo eni ka orugu wa ukure ni ka orugu ya wa
baby wa agin era da fo ya kwe ka ma egbe ibi amo ya kwe ka ma egbe daddy o ki ano wo kan kan na kurupele awela agwogwo gwa sabo ki ya ni egbe akun ko fa wa do ari ba ni aba ka isaga Frank weta kere nu egbe o te we nu simi agwa yin rure ya wuru ya obuji un le do no line ukura kere isi abo tornado why you go on ukura eje fi abo tornado real traditional man then yage eri amwera do venobo eri amu ya do venobo eri amu bi amo venobo egema aga kaji mai ba wen uga mi na egwu mi na ekwu mi awenu ti eyo wa mi na ogboda fun awenu ti eyo wa mi na ogbiri omo awenu ti eyo omi eti o da fun iya o eni uwenu mu ya venobo awenu ti eyo ega na ije na da fin ide ba yan popo iwi je o da fin yan o de ba yan popo ni yan wa ta mo da fun wetin your papa dey do me no like am o we no man dey look my èmi ni ju awuye ma like e o eze jo igwa agiyan o ijo da fun o ga ebe na gisan ba won da fun ere bobo na oni kan setting re a era da fun o ga ebe na gisan ba won da fun ere bobo na oni kan setting re a ibi omo ya ni ke oje ya kitakun ba won da fun ere bobo ebo na we na o na ya popo yomo o ya gu oda fun a o wa nige bere ti oro pa na ori ogobo amu yo do evinobo o mo do evinobo o mu bi omo ya fefe o ya mu ya vinobo o mo da fun re o gba lori o to be na gbali kan ye bo o ko gbe aka ibi omo o da o ti o da fun e ma ro pa aka ko de mo da fun o we wo kan o zo da fun ni o ka kere no da fun ru pon fa egbe webo na we ni ka ke no ya re o pa ya kin le o de ni ma ri mata yin webo na o pa na re webo for 15 years o ma ne mi yo ma ne mi ti o ilu o ya medine ona dope mani ona viwie ya pa de na ti di ma ri je wo we yi yira gbon a Frank we ta kere nu ewe so te unia gbona du mo fi ma we e uje na du mo fi era no bi e no dion kun gwa gi ma okoko ni ma ti ororo gwa gi ma okoko ni ma ti ororo orun pa ro wi ra ni ba bo we ni no pa yo gun ma gbo pe ani jo ma o ro wi je mi ro wi bi je mi ogun ma gbo pe ani jo ma o ama e bi o ije bo ya sowo no gbogbo ma kise ibe lele gbo pe aberi o ima lele na abie mi ibe lele ari abe igogwo o ma gbe a o gele ge wo ti e bo ni ra mi eri me no bi me iji me no bi me ra ibi je me any of my family at all no total ana mu igoji mu ibiegwa na ri igonu iwu na ri igonu ibiegwa egbe na ya na le anaghị ebo ya na mi ekwenye wa iwe ne ogwigo gu egbin ya o ogwa pagbo wa ti ebo ni ra mi o ti ni family mi o ti ni je mi igogu ogbe ya o oga ogwa ije deri epa ka se mo wa down
pa police mo ko no ma won do ama igwe okwo ogo pe arugwa tutu agwa leloku okwo ni ope ani zo ya begbe oga Iyenukokomon ya wele gbuke di mo pe ani da so won zana so yi e money oga mata no e money de do ne rabije pe keka abere do na te ge e ko wo na won una agebo e ko no won ya je mi ro pa lowo we be te ko we ma na won una agebo ili abe de no wo da o e ko we na won una atie I Jesu o salobo una mo bible won bo enu na gbate we ge giame emi ro pa lowo wo da o be te ko we ma na won una ati Jesu una ati bible una ago beva de no salobo aje bible ni gbubi yo wa o uwe uge wa o data mero eri ovonga anu yes wa o data mero e a mero yeye ovonga anu deni ma oni mata wa anyi soro da wa anyi kwaro da no ne do mo fi ga ata be ni o ma fi gba wi aladian oni o ya ma ebe no bi agi bata na efra ko wa fi gba wi aladian kenu gba ga ata no ma na fi gba wi aladian ken ata na fi gba wi aladian de no mata wona a pa iva kun da we ma igege yen na gwefu e ba we ga ti ran orun ya wa ri o wa du mo fi wi sokin wa vie mo ye plane wa ri o wa be awa ti e gbadu yen wa gba e wa ran e gbadu mo fi gba egbenu na won do emi no mo bo wa e serio aga iboyen ni eta wa ban wa gbo wa sen unu ni o mo amejo oru re nya wa iva our long life and prosperity da wa gbe na ni gbebe mi dian wa gbe baba Izua gbebe ni mi dian papa swallow wa gbe wa na via ibi kabo wa ta keria there is okay there do mo fi no so agbe iyan ge baba Izua be mi dian the bastard opa unero won la yin do ko pa no agela dia te bo ni Izua do pa pa no agela dia no te bo ni Izua be mi dian ero nya ero ono no nya pa ati pa so no ma nya ya eko oye ne no nya wa ole bae oti ebo no do ebo aye e mo je po ari wa eri ona dena oye na mi etu sisa ole bae ne bega we no le ne bega ni we ne ko fu we ni abe bega ga ye mo ari wa eri odena wa ye ko gwale we ni wa jari Frank Victor la wa uwo emi amen epichu kinebo epiche juli loto epiche genotata eya fly kan me median waga yen gu wa ma o waja mu ebo fin ere no ma waga yen wa ma we vion to ini wa ma renya da fun wa waja mu ebo abietu wa ona wa gu wa mu ebo lati han ere na ton gbe na se Nigeria ari je nu ko jare do nu zomo era nu ko jare do nu zomo agwe ma no imu mari emori ani we median wa ni da ere yo a
Abi Iyenukioja. Ni wada ki okpanya agwale muni akioja na. Wa ni deberio. Na gwale mana oya pe. Na ya pe mi ne. E pichu gwale mi ne franvite o. Aya pe e ring road. Agwa mu la ja wa pe. Wa gu kioja. Iya atie. Wa gele wa ye katie nuwa. Wa ma wa ye mu gbe franvite. Unu no ita ye ye gu wajage. Iya boli awa. Oda fun wa gele bo awa nu wajage. Iya bolo no da fun wa. Because we are go we now. Frank Victor, ya go wa mo papa na meni Iyenukokomon no. Okwo. Ga pa yo wodore. Opa ni na mu go yo hun. Opa. Egbo ti opa ni no dori ge. Opa ni ma ono mi ego. Frank. O me right na ya ze gbakin awe. So kwe gbakin awe ma imu go jo hun. Ruda. Eslete no. Opa ni se ti wa bola vukian. No bi are mo gbe yi mu. Egbo ti o pe ani no dori e o pe ani wi yen ri go a bi pe awe mi ni no mi ke na ya mu dobo yo ko ni egbe opo ni wa o wa gbeli sa we kian so kun o my god o pe ani ma ya mu go yo hun o me right na as a boyfriend he no sabe baba bi je ni won nebe be gbo wa me right na azo se but any right na ya mu go gbe gbe yo hun doggy ya ma no pe ani Ope ano da eni ona ibi ejo ope ano ka o me no mu go yo ohun ni o ni e claim omo ni o ti claim omo ni eri o me no we bo we tin ana but omo na o ni e claim o wi ere o ye anege eni eso ibi emu but o ko no me nwe ope ani awin eri go ni yen janu make sure o ri go ni because o devil unyi mo e ama bo we pa unyum we ave guma ye be su we ani ye be mu we mi oja mi no aja pa gwa mi okwo pa yin gwo tore gwa yin o pe ani owo yin oja because ama okwo ma leru ni akuro kian we ga ige mi oja no we ni upa e police mo ko nero wodo de to agwa aje gbo ku kan gwa aje gbo ku kan oge ni ga aje aro won nu ya won do we no ya mu go yo won amu go yo ko won igbafa be na mana return no pa Frank Victor Daniel ọkọ no pe amu go yo ko won we me wa do ta mama na ọkọ no biele evu na ayeti yo oga pa oga ti o pe ani no dori ge o pe ani mana mi o pe ani seti wa boli sai we kan no wa lelu ku kan no mo ko ni yimu eslete eno o ko ni seti as a friend o ti as a gbakian o ti o pe ani no do mu ge o pe ani mariye o seti as a gbakian o pe ani awin eja na egbe na eri because that cook bon I say gbe ai when eri o ze gbakian o seti bi ejo itself so kwa ma ya mu go be ejo hun cause na ka mu jo hun ni yiro hun eri ni wa ta ma mi o wa me right no ya ze gbakian o pe ani no bi ele na ni no were gbezo se ni o ga o pa no me nwa pa no responsible o we be pa igo na ka mu jo hun must to return Iyo ni yawe with introduction. Iyo ni yawe with marriage. He must to return igoni. He married on igoni kwe. Ati eyo. O pe ni awin eri e. O fi fi to ni yan pa bari. O me be na we ba e.
Nesiezo Wahala de Wakala de Copa Ugwale Keri Esiva no Mierie or Yeno Asani Ane will be Eriawe. Ikpe soja mu dobojo ku igbe. Awu ye mami ego ye makwa wokin ye no. Igai isaga ogwa we mabon abogupa. Wo igokpa kinye ke mo wo igovie mo lepa. O si en na return eh. O winyerie ye gera era winyerie era ka ajo wo kegbe era ra ono rie no winyerie de to wa say ayetebo wa say ayetebo ba 25 naira no area we no mi kena mo wo oyan wo rure de ti pe ani responsible pe ani yen egbe o we na ri go ni dirin ari oko ni digo alerun ni ti Frank Victor ti winyen yen bia no pe amu go jin ohun ne owe no dori go pe ari winyerie no wa gbalu wo pa ni wa dun mi no kon e kian no it's later no because e ka gbegbe wa bo we ni eri go no pa ni o mari so ko pa be mai mi go jo ohun ko to adami on egene de dokerin o je gbe iku kian so ko pa be mai mi go jo ohun eri e no no wa la wa ja e we bezo ezo bugbe e ma pare mi tian na ya gwa le views sa kele du mo fi no nya pa ati o pa so me no ma nya ya eku aga bo mo no me ra me je do no me vioje o wari egbe do nu zo mo wa ja yin baba ibude ni jare we de na na ho wa ja yin baba wa ja yin baba Frank ve lo na we do yin yawe la vie picture na yin pe ti ugere we gbin werian wiyan but emi ma o ma all time ona e ogbewu ya gbobo emi ma o ma all time ni ko ni de Nigeria wo osona baby look my eye o da fi an sin afio wa gun agukere no wasin eye memi wana no wo kai no mo wo kai na wo ge o wo kai wa ti wa na wa re opia na tota yi bai owo re yin sin obopa won ma gela wa dollar wo de oni action wala wo wa gi ma sezo eru di ma pa ya na ye median wala wo ona re do tami ma ya de na wa gi da doge we no keke me no ti wa Iyenukokomon eke ama kone wa gba won we ki wa zepe